Kama lah paja, aku lah 2 hari nyo nak pulang, eh. Alamak ati nyo si, kecek nyo sia den mo. Caliak se lah nyo pulang. Ko gara-gara nyo bakawan pado paja kampuang miskin tu tu. Ndak mau den pulang-pulang lai doh. Tahan lah diracuni nyo anak den, sampai ndak nyo pulang. Caliak se lah nyo pulang. Pandai nyo ndak pulang-pulang. Deh, lah 2 hari den ndak lalok di rumah. Aceh mami den weh. Apo tu? Assalamualaikum. Mi. Dari ma se ang? Baa kok lah 2 hari ang kek iko ko? Ndak ado dari ma doh. Main sajo. Iko gara-gara bakawan jo ang jo paja miskin tu. Caliak lah, ndak pulang ang doh. Dulu ma pernah ang kek ko? Yo. Dari ma? Dari rumah Damet tadi. Ha, bakawan jo ang jo inyo. Caliak lah. Salah pergaulan ang kan? Den kalau model ko jo ang naro eh. Caliak su ayo. Main-main ang jo den. Jadi, Mi. Ha, mandi ge lah ang ko. Mandi ge lah ang ka lakang tu dulu ah. Caliak lah lusuah bantuak ang bakawan jo urang-urang model tu ah. Pai lah mandi lu. Jadi, Mi. Naro mandi kali, Mi. Assalamualaikum. Salam. Eh, dah. Cen, lah pulang Cen dari rumah tu? Alah, tu Cen ka siap-siap pai karajo lai. Salah taruih se ah. Namo den baru ka elok baru ah. Udah, Cen ka pai karajo lai. Eh, iyo, kecek Tek Nai, eh. Cen beko ndak bagaji udah. Udah ko karajo lah, lai ah, panek Cen ah. Cen ka mambayia ubek udah lo, abih pitih tu langsuang beko tu mah. Iyo, ubek yo. Karajo lah udah lai. Kok pitih, Cen? Pitih, pitih apo? Udah lah karajo mah. Hah? Karajo udah? Di mana? Iyo. Tu lah, Cen pai karajo lai. Eh, tapaso baduto ah. Padahal pitih dapek dari si Naro. Ceceng, Ceceng. Apo tu? Tolong dah. Tidak pernah barubah. Barubah manganyo? Dari dulu dah doh. Ha. Kok bisa barubahnyo? Barubah. Pokoknyo barubah, barubah, barubah. Barubahnyo yo? Oi, Revan. Ka siko lah. Ang lah barubah yo, kecek si Ratu, ang barubah. Barubah manga? Biaso se nyo. Yo mah. Ang main sajo abang-abang tu lai, ndak pernah main jo kami lai doh. Eh, alah, tinggalan gua dulu ah. Yalah tu, tu ah. Den pai karajo dulu deh. Oh, pitih mamak ang, beko den bayia deh. Oke tu. Dadah. Bye-bye. Elok, Cen. Yo. Eh, lah barubah se si Palu tu, eh. Dulu ndak kayak giko doh. Padiah ati. Assalamualaikum. Ayo, Cen, masuklah. Tek. Cen, baliaklah. Apo tu, Tek? Terus kau tengah ini nanyo. Baa tu, eh? Akhir-akhir ko, eh, si Naro tu nyo jarang pulang dek kau. Lah 2 hari ko nyo ndak lalok di rumah doh. Oh iyo, Tek. Tu patang, eh. Tahan lah di bajunyo ko, eh. Kek bantuak darah. Tapi Tek ndak tahu itu apo doh. Ndak buliah basangko buruak tu doh, Tek. Ma tahu si Naro ndak namo manga doh. Tek lah, Tek, Cen karajo dulu deh, Tek. Iyolah, iyolah. Kama lah supir den ko, eh, lah bara lamonyo ko ndak jadi tibo-tibo lah bajalan ko, den pai-pai kama-kama, ha? Caliak lah pajak tu, takama-kama nyo ditelpon, indak maangkek-angkek. Takama lah nyo, eh. Dek baa caro ngecek ka nyonya, Pak? Tapi ndak mau tahu den doh, den carito tu doh lah. Eh, hang, kama siang salamo ko? Ndak nampak diam den bajalan pi kama-kama kini ko, ah. Paneh badangkang, ujan angin badai, angin ribut, den tempuh, diang bajalan kaki, diang ko mah. Ndak ka den cari se lah sopir lain yo. Ka den ganti se lah pakarajo ang tu. 10 oto den di rumah tu ndak tapakai ciek pun gara-gara ang doh. Ndak nampak diang doh. Jawek lah den, kama se ang? Mako diam se ang? Maaf, Nyo. Tang awak dilantaknyo samo anak Tek Nai. Hah? Tek Nai? Iyo, Nyo. Tu disekapnyo sahari di rumah, tarumah sia. Hah? Ko gara-gara itu tu lebam ko luko bantuak ko tu gara-gara paja tu? Iyo, Nyo. Ndak bisa didian ko doh, ang kawanan den manuruik paja tu ka rumahnyo kini lah. Capek lah, japuik oto pulang deh, den tunggu di siko ah. Iyo, iyo. Ha kan, indak tu ah. Mancari masalah jo paja tu jo den baru. Caliak lah den pinjaroan anak ang nai, caliak lah den pinjaroan. Caliak diang yo. Baa masalah awak beko? Iyo, den itu lo tapikia den tadi, ado mano den, nah, den takuik beko, marembet beko, ah. Tapi den masuak kantua polisi, awak kanai ko, bawa-bawa. Manga lo awak nan salah, Diang? Kan si Naro malantak dang mah. Iyo, awak sato lo mandok an Uda tu patang mah. Eh, ndak ado doh. Kalau awak disalahan mah, awak sebaran sadonyo. Iyo, aden ndak lo nio mereko ko doh mah. Padahal namo awak baru ka elok baru. Ko kanai lo liak. Ah, itu doh, awak tadi Naro tu nah. Nah. Assalamualaikum. Ah, leh, be. Tahu lu mami tu nah, leh, kecil dia, be. Weh, Naro. Da. Baa? Baa? Itulah, Da. Bantuaknyo mami alun tahu deh, Da, eh. Rancak lah Diang tu. Berarti alun tasebar di kampuang lai, Bang. Berarti alun tasebar di kampuang lai. Rancak lah itu lah, eh. Dek, sakik palo utak, Da, eh. Utak-utak nah. Eh, puta-puta Diang ko. Pitih ndak ado ko doh. Samo den ndak lah ado lah. Eh, pitih, pitih, pitih tu deh, Da. Oh. Ah. Ah, bia. Ah. Tek, Cica lah siap karajo, Tek. Oh, lah sudah. Alah. Duduaklah kau, Cica. Ah, gaji kau. Makasih yo, lah karajo sabulan di rumah, Tek. Ih, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah. Akhirnyo Cica dapek gaji. Makasih banyak ya, Tek. Ya, Tek, Cica pulang dulu ya, Oh, jan bagata. Yo ndak pandai kau mandidik anak, be, yo. Manga, Go? Sopan lah kau, Tek, ko. Anak kau kurang aja. Kurang aja manga, Go? Kau manga tibo-tibo kamari ndak jaleh, eh? Jan sok-sok nak tahu kau yo, sok-sok akting-akting lo kau di muko den, nampak di den mah. Hah? Akting? Akting manga den? Iduik den emang kek ko nyo. Kau caliak dek kau yo, caliak muko sopir den ko, kau caliak lah memar-memar muko sopir den gara-gara anak kau tu. Ha, ko anak kau tu, ha. Ha, yang mana tu, Naro? Indak, ndak ado doh. Ijan baduto jo ang lai. Iyo, ndak ado doh, ma ado di Tek. Yo, baduto yang caliak tu, ah. Iyo, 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 iyo. Ikuik lo Uda kironyo yo. Barati yang lalok patang tu supir Tek Farida yo. Iyo, Cen. Tapi paja ko nyuruah, ha? Iyo, paja ko lah yang mantak. Assalamualaikum. Cen, Cen, manga, Cen? Tapi, anak Tek Nai, si Naro malantak supir Tek Farida. Serius ko? Iya. Duduak, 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 duduak. Iko ha, si Naro jo kawan-kawan anak Tek Nai ko ha, dilantaknyo sopir den patang. Ah, kan batua kecek den tu, ah. Dak ado den baduto doh kecek den. Bakecek den baduto patang. Bialah den lapor ka warga ko. Tek Nai dek, ah? Eh, Ustaz, pai situ iko ko, bia kami yang urus. Cepat sembuh ya, Tek Nai. Assalamualaikum. Caliak ang bisuak, den bawa polisi kamari, den polisian ang, den pinjaroan ang bisuak lai. Pailah sopir, den pai lai. Wajar. Anjing. Tek, jago, Tek. Mi, Mi. Minyak kayu putih, ya. Mi. Jagolah, Mi. Tek. Jagolah, Mi, Mi. Tek, tu sini dulu, Mi. Tek, ah. Jagolah, Mi. Alah. Iyo, iyolah. Ah. Kayak mana aku, Kak? Konyo ko memar-memarnyo duko mungkin baju ko di kau, ha? Memar-memar iko, ha? Serius ko? Eh, Pak Isra sudah. Konyo bana ko, ha? Dilantaknyo anak den, disekapnyo. Eh, kan anak den tu. Eh, apo dia, Bang? Kalau awak den disalahan mah. Oh, iya. Tu, dah tiga. Nah, nak do. Nama duto ah. Padahal pitih sinaro hari apa kan.